basi notu anthu chisangalalo sichinathe maganazi kusangalala kunena kuti ayiphula ndekuti no waku Champions League after ndekuti atavwavula Atletico Madrid 1-0 ija ndikumatsamvanso zonena kuti pali wanotu wa maganazi watapidwato ndi polisi ya Kanengo enatu kumazafunsa kuti kodi itiitinso imeneyo chachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana thenga tondo umenewo kuti mafanzi amaganazi m'bale wanu ndekuti no palanchi pano akufunikira kukamuona ali ku Kanengotu ku polisi ya Kanengo ndekuti yamutapa. Anyways makosana tikaonato chithunzi cha dolo amene chikusewera pa skrini wathupo amene ito padakali panopa ndekuti watapidwa ndi polisi ya Kanengo mu mzindato wa Lilongwe. Maganazito amene wa zina lawo ndekuti ndi Jafari Jeke, zaka zawo zakubadwa ndekuti ndi 36, zikoneka kuti ndi resident wa mu Lilongwe momwemo komano ndi chaku area 25 oko chaku Nsungwe uko ndi kumene kumukoneka kuti amakhalira maganazi amenewa. Ndiye tikapanga pay attention pa chithunzi cha maganazi amenewa titha kuona kuti pali katundu ochuluka kwambiri wa electronics ngati ma smartphone, pamenepo pali ma PC, monitors, komanso ndekuti palinso ka bluetooth speaker pamenepo ndi zina zotero. Katundutu ameneyo akunena zona kuti maganazi anamupeza kuwakayikira kuti katundu ameneyo ndiopedwa, ndi katundu opedwa wapezeka ndi maganazi fayake ndithu polisi ya Kanengo yawatapa amenewa a Jafari Jeke. Anyways makosana satani wankhani ndionena kuti apolisi ya Kanengo kuzeratu kwa amene amayankhulira polisi ya Kanengo amene watu ndi Macfarlane Nseteka akunena zona kuti akhala akulandira madandaulo kuchokeratu ku Nsungwe mu mzinda umene wa Lilongwe kuti no anthu akulizidwa mafoni kumeneko ndi katundu osiyanasiyana. Nawo posatira zimenezi polisi inayambano kumenya investigation ya underground chakuti no apange track ndi cholinga choti amwandire amene akuchita mchitidwe umenewo kumaliza anthu mafoni ndi katundu osiyanasiyana. Teka yanalandira TV zinakhala motani zinapezeka zonena kuti polisi mwaukadaulo wawo anakwanisa kukambwandira maganazi amenewa a Jafari Jeke after ndekuti kumambwandira kuyaona kuti apezeka ndi katundu ochuluka kwambiri mafoni tu ma smartphone amenewa okwana 82, kuyang'ana ndekuti mbali inayi ndekuti kuna ndithu ma monitors amtundu wa Dell okwana awiri kuphatikiza pamenepo ndekuti ma CPU amtundu wa HP ndekuti okwananso awiri, apeza mouse pamenepo kotenso panali router ya internet ya Airtel inali pambalipa. Kuchoka pamenepo ndekutinso kunali bluetooth speaker ya mtundu wa Tribit yomweno inalipo imodzi, panalinso kakagireta pamenepo ndekuti kasola sizokhazo ayi ndekuti no panalito plasma pamenepo TV imeneyo yomwenso titha kuona ndithu kuti muchithunzi chimenecho ndi zina mwa zinthu zimene zili pamenepo zimeneno apezeka zonena kuti polisi yawapeza nawo a Jafari. Lebefunso nkumakhalapo kuti foni onsewa zinatheka bwanji, of course timadziwa zoti ngaya amatha kumaomba chani kono mafoni 82 ndi mafoni ito ochuluka kwambiri. Anyways of course matito zina sanafotokoze bwinobwino polisi ono potengerano ndi kuchuluka kwa katundu makamaka mafoni amenewa komanso kupezeka kwa ma PC achina monitor amenewa kuchoka pamenepo internet router zimenezi zingopereka uthenga kunena zona kuti nkutheka kuti maganazi amenewa musunge mu ndekuti nali ndi shopu imeneyo ndekuti zitha kutheka kuti amapanga flash mafoni, nde zitha kutheka kuti mafoni amenewa ndekuti mbala zina zake zikaomba uko zimawapeza ndekuti no apangira flash kakuchosa ma password ndi zina akachoka pamenepo ndekuti mbala zimenezo zimakhala zikutenga mafoni amenewa kumakagulisa. Zitha kutheka kuti move yake imene imakhala kuchitika ndi imene paja mbala nthawi zambiri zikaomba foni pani yake imakhala imeneyo zimakonda kuthamangira ndekuti kumagayi zoflasha mafoni akayiflasha basi no yo ndekuti ayitenga ulendo nayo pa market. Nde zitha kutheka kuti mafoniwa anali ndithu pa ndandanda woti anabedwa kwa anthu kumeneko kono move yake ndekuti nali imene yoti anapitisidwa ku shop kati amenewa ungoganiza chabe kuti no flash after ndithu akaflasha magayi amenewa zikhala kuthira msika makamaka ma black market ma Facebook mu ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Situthandiza kuti ma Facebook mu kuti katundu wake amakhala opedwa mano ena ndekuti asizinatole amapezerapo mwayi omagulisa katundu oti wombedwa kwa anthu nkhani zake zimakhala zikuyenda motero chifukwa ma specifications katundu amene aperekedwa pamenepa zitha kutheka ndithu kuti inali shop ya nzeru bwinobwino ndekuti ma PC yake awiri bwinobwino plasma kumaoneka ndithu chapakhoma choncho kakakireta kumawerengera ziwiri zitatu ndekuti ndalama to kachajana ndi magezi amene afuna ndekuti kuflasha chani bluetooth speaker ndekuti kumaphulisa sound ali mu shop bwinobwino zijazo zadongosolo kumano osaziwa zoti move imene ikuseweredwa mu shop imeneyo ani yake ndiyokhuzana no ndi ngini yobedwa after ndekuti kuflasha mafoni ndi zina zotero. So apapa atakhala zona kuti amangogwira ganyo
flash amafoni wachani komano ndi kuti wapezeka ndi katundu woti anaombedwa kwina kwake olo atakhala zona kuti wapereka ma details magayi amene amakhala kupanga supply katundu ameneyo kuti azikhala wapangira flash zina zotero komabe magayi amenewo sangavomere atha kukana ndithu pamene pamakhala zoti game ndithu yalakwa madzi achita katundu pamenepo ndithu zosayenda bwino that's so bad chitidwe ngati umenewo sokuyenera kuti uzichitika kumakhala kubwezeresa chitukuko mbuyo ma smartphone anadula panopa ndikuweza zoti munthu akuwomba basi no akuweza zoti yapita mwanjira yotero zimakhala zosakhala bwino of course ndikuti ansetekawa akunena zona kuti panopa akupanga finalize ma documents ndikuti after akamaliza china chonse akumutengera Jafale ku bwalo la milandu kuti no akayankhe mulandu okhuzana ndikuti kaya ndikupezeka ndi katundu oti obedwa kaya ndikuti wakuba ndi zina zotero ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera paja zikafika pamenepa zomweno ndizosempana makamaka ndi pino kodi tikapita mu constitution ya dziko la Malawi pa chapter 7 article 1 particularly pa ma sections ngati 271 imafotokoza bwinobwino nkhani zokhuzana ndi 50 komanso tikapitirira mosimo makamaka pa section 278 imazafotokoza nkhani zokhuzana ndi ma punishments amene amabwera chifukwa cha usazinamtole ndi paja zikatero koti likapanga prove kuti iweyo ndithudi unapalamula mlandu ndi kuti munthu umakhala liable ku ma punishment amene amatha kufika mpaka na ndithu munthu wogayira zaka zako ndithu zisanu kugweba yakalavulagaga ndimene nkhani zake zimakhala zikuyendera makamaka ndithu akapita mabwalo a milandu ndiso nkhani yokhuzana ndi kupezeka ndi ngini zoti zinabedwa zimakhalanso zosempana ndi malamulo makamaka tikapita pa section 328 section imene imapanganso criminalize munthu ukhala zoti wapezeka ndi ngini yakuba ndi mbali amene kutheka ndithu kuti bwalo la milandu atha kukumana ndi ma section amenewa kutengeranso ndi imene angakafotokozere kumeneko after ndikuti akaphapalisidwa mafunso komanso zimene wakhala akulembesa kumeneko ku polisiko paja ndi zimene bwalo la milandu limakhala likugwiritsa ntchito kumeneko anyways tiyamikire kwambiri polisi ikugwira ntchito yotamandika kwambiri komanso tikaona bwinobwino mbali amene kuoneka kuti sanalandire zilango zina zilizonse akuoneka mwasimati ndithu bwinobwino titha kuona kuti jezi yakeyo ibe poti yang'ambika pena pake kwinasolo nkhopeyo kuti mwina analandirako makhacha ena ake zikuoneka kuti zasimati bwinobwino angomupesa kumutenga akulu tiyeni mukafotokoza ndithudi kuchitoposi osalandirako makhacha ena aliwonse zimene zito ndi zabwino kwambiri komanso zikuoneka kuti kunsungwiko community ndekuti no sinatengereso malamulo m'manja mwawo kumeneko ngati anapezedwa ndi community komano zikuoneka kuti zine zabwinobwino kaya ndikuti ngati anakupezedwanso ndi polisi after ndikuti ma investigations yawo chani azinayenso zabwinobwino anakomutenga achimwene tiyeni mukafotokoze komweko nkhani zake nimene zayendera chifukwa timaziwa bwino kuti malamulo a dziko la Malawi makamaka tikapitanso pa section 19 imafotokoza zonena kuti anthu akapezeka kuti no akukayikiridwa kuti apalamula mlandu wina wake sakuyenera kupanga exposed kulowera punishment ina iliyonse anditi kuavulapula kwapasa zimambama chani kwatopesa nkhope moto chani zimenezo sizimene akumachitika sakuyeneka munthu kukumana ndi tocha ya mtundu wina uliwonse amakhala ndithudi ndi maufulu so pamene pati yamikire ndithu polisi mukuonesa ndithudi chisanzo chabwino nawenso magayi nkhani zake ndimene zikuyendera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tifotokoza zona kuti maganazi Jafale Jeke malo mochita chisangalalo kuti maganaziwo avupula Atletico Madrid zapezeka zona kuti maganaziwo akatheratu kukanengo polisi after ndekuti atapezeka ndi ngini yoti inapedwa kunsungwi mu mzinda wa Lilongwe ngati maganizo alipo fotokozani comment section komwe mulimikizanso maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chima cha Fox Online News 18 nchungoti nkhani zambiri zimwe chitika ndito zitakufikirani mosavuta.